Sí, en berdad, Melodia, despues di algun tempo nos tabata pendiente di warda e temporada fastioso cu nos tabata tin pasa y awor aki nos ta preparando pa sali atrobe. Eigenlijk den e temporada nos tabata graba, sí, continuamente y awor aki nos ta graba un mas cu nos a saca promocional, cu ta un cantica cu nos a graba na Hulandes pa bin algo diferente. Y den cuadro di esaki, den e preparacion di e parada cultural cu ta bay tin na cuminsamento di september na Brazil. Y p'esey nos ta preparando eigenlijk, nos ta bayendo en grande, dus nos a saca e produccion aki pa cuminsa pone un tiki di ambiente pa nos yega na e parada aki tambe. Awo e cancion mes, kico ta e mensahe cu ta hiba? Esun cu nos ta saca awor aki eigenlijk ta un cancion cu nos a, e ta un derecho reserva. E ta un cancion cu nos a haña eigenlijk cu nan ta toca na Hulanda den e zomercarnaval aki. Ma adapte si na algun lyrics cu mi ta kere ta mas pa nos akinan, cu ta papia mas di e festividad, e alegria cu nos tin akinan, di bailamento, dreimento y laga nos ban mirando cu e parada gabi pasa, anos ta sigui toca y pone ambiente y esey e cantica ta papia di dje. E compositor, e cambio na composicion mes, bo mes a cambia y e melodia tambe keda mesun cos? E melodia keda mesun cos, e composicion ta un derecho reserva y nos ta trece si na nos estilo mas crioyo y den e zonido cu melodia ta acostumbra cune. Ke men e hendenan cu kier scuche pa prome biaha na unda nan lo topa boso den e parada of boso nan lo bay radionan caba? Sí, no, awor aki nos a lans'é na tur radio, bo por skuch'é. Nos ta bai wak probablemente no el por zona tambe den durante parada. I tambe nos ta grabando awe por sierto un un algun tumando algun video take ku nos ta bai hasi algu kuné pa pone riba YouTube tambe ku su video ku tur kos. Kende ta kanta e kanshon? E ta wòrdu kantá pa Kizia Trimon i eigenlijk e ta den un konstelashon nobo di melodia. Nos tin hopi mucha yòn ku a bai studia durante e dos añanan ku tabatin i pero mi ta kere ora ke nos haña algun miembro nobo i eseinan ta esunnan ku a partisipá den e produkshon aki. Oke, bo invitashon na hendenan ora bosonan subi riba YouTube na Na unda nan kiko nan mester search ku tur esakinan pa haña bosnan? Well, en todo caso, bo por cuminsa search Melodia of Melodia Aruba y nan lo por haña tur e cancionnan. Nos tin varios cancion riba YouTube caba cu nos sigui graba rond diferente caminda y tin videoclip tambe traha di nos riba. Dus mi ta kere den nan esaki lo bay aparece bou di e nomber, e titulo di e cancion cu ta Dans Mijn Liedje.